Нюргена бы неделя га спорта и гетигар тох была наста. Архангельская область, Хайхарга, Дердерге, Россия, Бастыри, Хинкурахта, Хиге, Алдан, Спортивная школа, Итилячте, Андрей Рыбкин, километр, Тюэтсюске, Бастата, 1 километр, Иккисболла. Итюкрюнен, Калгастык, спорт, Санарта. Охчут Кристина Тимофеева, Россия, чемпионат Гарбаронсаны, Илла Хамандаран, Кирсиге, Балталарын, Розалинаны, Евгения Нюкатары, Эмия Педистал, Юсюк Телегерта Астлар, Салгы, Россия, Кубагар Кыттылар. Кедар неделя Аджакускайге стебетер кердлергер көңіл тустуға Россия чемпионата оны олаттарға басты рейхин көрақтығы ытылы. Көбергі түрдінші бауыстақсыға, бүні делаға Хаманда экипировка тұтта. Екер олимпиада кыттылағын Азия чемпионын андойды призерін Нарутыр кердларнағы класта ақмастыры Леонид Спиридоновы бір дойды лақтыра көбертені тардылар. Білеген Леонид спорт өдікі мастер сабатна скулатын директорин сөлбейтші дохны ғагар лелер. Боксаға юниордар бі Дальний Востокка 4 күгіл көміс мәтәлі 1 үрін көміс онына 3 баронсаны ұлдылар. Онына бұтымығар Россия первенстватығар 4 путевканы тәне қамандынан 2 болары сетістілі.